Цӕгат Ирыстоны дарддӕр аразынц коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ. Поликлиникӕтӕм ӕххуысагур чи рбацӕуы, уыдоны нымӕц рӕзы. Уӕдӕ ревакцинацийы ацӕуын кӕй фӕнды, уыцы пациенттӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Медицинон уагдӕттӕн суткӕмӕ сӕ бон у сӕдӕйӕ ӕртӕсӕдӕйы онг пациенттӕн балӕггад кӕнын. Ахсджиаг у мобилон бригадӕты архайд дӕр. Вакцинациимӕ ревакцинаци ацӕуынвӕнд чи кӕны, уыдонмӕ фӕтагъд кӕнынц хӕдзармӕ. Республикӕ ныртӕккӕ хӕст у вакцинӕйы цыппар хуызӕй дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, прививкӕ скӕнын кӕй фӕнды, уыдоны бӕрц къаддӕр нӕ кӕны. Уый баст у, омикрон штамм кӕй парахат кӕны, уыимӕ. Мӕн абон ӕрбацыдтӕн ревакцинаци скӕнынмӕ, уый размӕ зӕрдӕг рацыди вакцинаци скодтон. Уыцы рӕстӕг мӕхи нормально хатын, тӕвд мӕм нӕ уыди, хуыфгӕ нӕ кодтон. Мӕнӕ мӕ рӕстӕг ӕрцыди, мӕ ревакцинацимӕ ӕрбацыдтӕн, ер дӕр мӕхи хорз хатын, ницы мӕ риссы, мӕнӕ уколы бынат гыццыл риссы, ӕндӕр мӕ ницы риссы. Цӕуын спортмӕ, мӕ спорты ма алыварс адӕм, цӕмӕй уыдон ма фӕрынчын кӕнон, мӕхӕдӕг ма фӕрынчын уон, уый тыххӕн мӕ сфӕнд кодтон, мӕ скодтон вакцинаци.